Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Шейх Абдуразаҡ ибн Абдул-Мухсин Әл-Бәдр тигән ғалимдың китабы доға тураһында. Әл-Калимату фи фиқхи дуа. Бик мөһим китап, ҡәрҙәштәр, сөнки доғаны ла матур, дөрөҫ итеп ҡыла белергә кәрәк бит. Беҙ әле 8-нсе биттән 9-нсы биткә барып еттек. Уҡыйбыҙ. Вә иҙә сәәләкә ибади анни фә инни ҡариб уджибу дәғвәтә даи иҙә даан. Әле беҙ аяттар уҡыйбыҙ бит инде доға тураһында һөйләгән. Мына бында Алла Тәғәлә әйтә: әгәр минең ҡолдарым минең турала һораһа һинән, мин яҡын, инни ҡариб, мин яҡын. Уджибу дәғвәтә даи, мин яуап бирәм минән һораусы кешегә, доға ҡылыусының доғаһына яуап бирәм. Иҙә даан, әгәр ул доға ҡылһа, тейелгән Бәҡара сүрәһендә. Инна рабби ләсәмиуд дуа. Шулай уҡ аятта әйтелгән, минең Раббым, ягъни Алла Тәғәлә доғаны ишетеүсе тейелгән бит. Был аяттарҙың, ҡәрҙәштәр, бөтә теге сүрәләре, һандары китапта бар. Ошо дәрестәр менән бергә беҙ китапты ла һалабыҙ. Кем ғәрәпсә теге өйрәнергә теләй, ул әлбиттә китапты аса ла, уҡый ҙа бит һәм әйтелгәндәрҙе тыңлай. Кем ғәрәпсә өйрәнмәй, уға аяттарҙың теге һандарын, биттәрен әйтмәһәк тә булалыр инде. Беҙ бит инде үҙебеҙ уйлап сығармайбыҙ, китапты уҡыйбыҙ. Артабан ва ахбара ан нафсихи субханаху ва таала биҙалик ва аннаху юджибу дәғвәтә даин. Тимәк, Алла Тәғәлә үҙе тураһында шундай хәбәр биргән. Ошо аяттарҙан күренә. Аннаху юджибу дәғвәтә даин. Ул доға ҡылыусыларға яуап бирә тигән. Бит. Ва аннаху ҡариб сәмиъ муджиб. Ул яҡын, ишетеүсе һәм яуап биреүсе тейелә. Һәҙә куллуһу миммә юбәйину ләнә мәкәнәтә дуа фил Ҡуръан. Былар барыһы ла тей доғаның Ҡөрьәндә ни тиклем ҙур дәрәжә алып торғанын күрһәтә. Әйткәндәй, бында бит инде бөтә аяттар ҙа китерелмәне. Миҫал өсөн генә бер нисә аят. Ләкин ошо аяттарҙы уҡыһаҡ та, шуларҙы ғына уҡыһаҡ та беҙ аңлайбыҙ, ни тиклем доға ул мөһим нәмә һәм бөйөк ғибәҙәт. Вә аннаху ибадатун азима вә хабибатун илаллаһ. Бөйөк ғибәҙәт, Алла Тәғәләгә яҡын, күркәм, ярата Алла Тәғәлә был ғибәҙәтте. Вә юхиббу субханаху ва таала мин ибадихи дуа. Үҙенең ҡолдарынан доға ишетеүҙе Аллаһ Тәғәлә ярата ти. Юхиббу минһумул илхах вә тадарру. Ул ярата Аллаһ Тәғәлә кеше үтенеп-үтенеп ялварғанды. Вә кәҫратал мунаджат, мунаджат вә суал. Һәм күп итеп Аллаһ Тәғәлә менән һөйләшкәнде һәм һорағанды. Мына беҙҙең заманда теге мөнәжәт тигән һүҙҙе нисектер бер генә нәмәгә әйләндергәндәр бит инде. Теге рифмалап берәй шиғыр һалалар ҙа, әҙерәк көйләп шуны теге доға шәкелендә, формаһында һөйләйҙәр бит инде. Ошоно ғына мөнәжәт тип аңлай. Ләкин кеше һәр ваҡыт Аллаһ Тәғәләгә ялварып, Аллаһ Тәғәлә менән үҙе һөйләшеп йөрөргә тейеш бит. Һәр бер теге эштәрендә, эй Аллаһ, миңә ошоно бир инде, ошоноң өсөн ғәфү ит инде. Мына мин 25, 30, мына 40 йыл элек шундай бер гонаһ ҡылдым, береһе лә күрмәне. Шул гонаһты йәшер, күрһәтмә береһенә лә, миңә ғәфү ит шул гонаһ өсөн тип мына һөйләшеп йөрөй ҡыҫҡаһы кеше. Мына ошо ысынлап та ул мөнәжә. Башҡортса мөнәжәт, ғәрәпсә мөнәжә. Тәбәрәкә вә тәғәлә ан якуна дуаухум бәйнәһум вә бәйнәһу хуфиятан вә мунаджатан. Булһын ти кешенең доғаһы ошо кеше менән Алла Тәғәлә араһында йәшерен һәм мөнәжәт шәкелендә һөйләшеү Алла Тәғәлә менән. Яҡулуллаһу субхана ва тәғәлә, әйткән Алла Тәғәлә, Удуу раббакум тадарруан ва хуфия. Әйткән Аллаһ Тәғәлә, саҡырығыҙ, доға ҡылығыҙ Раббығыҙға ялварып һәм шым ғына. Иннәһу ла юхиббул муътадин. Аллаһ Тәғәлә сикте боҙоусыларҙы яратмай. Вә ла туфсиду фил арди бәғдә ислахиһа. Ерҙә боҙоҡлоҡ ҡылмағыҙ, уны төҙөкләндергәндән һуң. Ер мына шулай матур яратылған бит инде бит, ни тиклем гүзәл, күркәм нәмәләр бар ерҙә Аллаһ Тәғәлә беҙгә биргән. Мына тәбиғәткә генә иғтибар итегеҙ, субханалла, ни тиклем матур нәмәләр бар. Шулай төҙөкләндерелгән беҙгә ер биргәндән һуң һеҙ килеп унда боҙоҡлоҡ ҡылмағыҙ, ти бит Аллаһ Тәғәлә. Вәдъуһу хауфан ва тамаа. Һәм ҡурҡып, өмөт итеп Аллаһ Тәғәләгә доға ҡылығыҙ. Инна рахматаллахи ҡарибун минәл мухсинин. Аллаһ Тәғәләнең рәхмәте изге эш ҡылыусыларға яҡын, ти. Ошо аятта Әғраф сүрәһенең 55-нсе аяты. 55-56. Һәҙә куллуһу миммә юбәйину ләнә мәкәнәтә дуа фи китаби раббина. Ошо аяттар барыһы ла күрһәтә ни тиклем доғаның олуғ ҙур дәрәжәһе бар Аллаһ Тәғәләнең китабында. Вә һәкәҙә иҙә назарна фи суннати наби саллаллаһу алейһи ва сәлләм вә фи сиратихил атира. Шулай уҡ пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә ҡараһаҡ, уның сираһына атира тигән һүҙ ул хуш еҫ таратыусы сира. Ҡыҫҡаһы сира тигән һүҙҙе шулай итеп атайҙар инде. Хуш еҫ таратыусы сира. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормошо хуш еҫ таратыусы. Шулай әйтәләр бит ғалимдар. Вә һәдйиһил ҡауим. Уның төҙ тура юлы. Нәҗиду мәкәнәтә дуаил азима. Беҙ табырбыҙ ти. Ошо пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормошонда доғаның ни тиклем ҙур өлөш һәм бөйөк дәрәжә биләүен. Вәртибатаһа бихаятин наби. Һәм доғаның пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормошо менән ныҡ бәйле булыуын күрербеҙ. Вә дәғүәтиһи вә сиратиһи вә суннатиһи. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәғүәте, уның сираһы, уның сөннәте менән доға ныҡ-ныҡ бәйле. Ысынлап та, ҡәрҙәштәр, әгәр сира буйынса берәй китапты алып уҡыһағыҙ, күрәгеҙ бит инде бит. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ошо биттә теге доға ҡылыуы күрһәтелә бит инде. Ниндәйҙер, мәҫәлән, дошман рәнйетһә доға ҡыла, берәй кешегә үҙе бүләк бирһә йәки уға бүләк бирһәләр доға ҡыла, кемдеңдер, мәҫәлән, теге ярҙамға мохтаж булыуын күрһә, уның өсөн доға ҡыла. Һәр ваҡыт доға, доға, доға. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм сираһында ысынлап та был бик күп күренә. Әл-хадиҫу далла аля фадли дуай ва азими мәкәнәтиһи индаллаһи джалла ва джала. Беҙ вә лиһаза такәҫәрәт анһу. Шуға ти күп-күп хәдистәр килгән пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаһу алейһи ва сәлләм, һәм был хәдистәр доғаның фазиләтенә, уның олуғ мәкәнәтенә, дәрәжәһенә күрһәтә. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормошонда доға күп булған. Вә әннәһу ибадатун джалилә. Һәм был бик мөхтәрәм ғибәҙәт. Вә таатун азима. Бөйөк итәғәт. Юхиббухаллаһ вә ярҙаһа ан ибадиһи. Аллаһ Тәғәлә уны үҙенең ҡолдарынан күреүҙе ярата. Доғаны, йәғни. Миммә джаа фи залика ма сәбәтә ан набийна саллаллаһу алейһи ва сәлләм әннәһу ҡал. Һәм хәҙер хәдис китерелә миҫал итеп, мына мәҫәлән әйтелгән пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм һүҙҙәренән бер миҫал. Әннәһу ҡал мән ләм йәсәлилләһә яғдаб алейһ. Кем Аллаһы Тәғәләнән һорамай, шуға Аллаһы Тәғәлә асыулана тейелгән. Бит хәдистә. Аҫта мына аңлатыла, бында теге һәмиштә сноскаларҙа хәдистең көслө булыуы аңлатыла. Вә тәәммәл раакалла һәҙәл хәдиҫел азим фид дәләләти аля фадли дуа. Мына ошо хәдис тураһында уйлан, тәәммәл, уйлан. Ошо хәдис, бөйөк хәдис тураһында доғаның фазиләтен күрһәткән. Вә мәкәнәтихи индаллаһ. Алла Тәғәләнең хозурында булған дәрәжәһен күрһәткән. Вә хуббилләһ. Һәм Аллаһ Тәғәләнең бит мөхәббәтен күрһәткән. Беҙгә булған мөхәббәтен. 11-нсе биткә барып еттек.